Kalau kita tengok rentetan ayat yang sebelumnya, Nabi Yusuf ini didatangi oleh pesuruh daripada raja untuk bertanya tentang takwil mimpi raja. Diberitahu oleh Nabi Yusuf takwil mimpinya raja, maka raja takjub dengan takwil mimpi yang menakjubkan itu. Maka raja suruh balik pegawai khasnya, panggil Yusuf biar jumpa dengan aku. Kata Nabi Yusuf, aku tak nak keluar daripada penjara selagi mana orang yang menjadi sebab aku dituduh masuk penjara mengaku bahwasanya aku masuk penjara ini dizalimi, bukan karena jenayah yang aku lakukan sehingga aku dipenjarakan. Dan Nabi Yusuf, sebagaimana saya katakan pada pertemuan yang lalu, tidak mahu dibebaskan atas dasar pengampunan. Karena kalau dibebaskan atas dasar pengampunan, sabitlah kesalahan bagi dia, namun diampunkan. Nabi Yusuf tidak bersalah dan dia kena jaga marwahnya kekal tidak bersalah. Justru Nabi Yusuf mahu yang menjadikan dan menuduh yang menjadi sebab dipenjarakannya Nabi Yusuf, mereka yang bersalah, mereka yang menjadi sebab, mereka kena mengaku. Raja yang ketika meminta Nabi Yusuf untuk keluar dan Nabi Yusuf menolaknya sehingga orang-orang yang menjadi sebab itu mengaku, maka raja kumpulkan semua. Akhirnya ialah masa itu siapa yang tak mau keluar daripada penjara, namanya di penjara sekian lama, kos kalau dapat pengampunan akan segera direspon. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, semoga Allah merahmati Nabi Yusuf, ketika di offer untuk keluar dia enggan. Kalau aku yang di offer, aku keluar, kata Nabi SAW. yakni bukanlah maknanya dalam hal ini Nabi Yusuf lebih unggul daripada Nabi, tidak. Ingin memberitahukan betapa marwah yang dijaga oleh Nabi Yusuf sampai beliau itu reda untuk kekal di penjara, berbandingkan mendapat pengampunan tapi disabitkan kepadanya perbuatan atau kes yang dia tak lakukan. Maka dengan menjaga marwah, dia pertahankan, dia tak mau keluar penjara. Sehingga orang yang menjadi sebab dipenjarakannya Nabi Yusuf mengaku. Akhirnya semua dipanggil oleh raja, barulah masing-masing mengaku. Perempuan-perempuan yang mengejarnya mengaku, termasuk Zulaikha pun juga istrinya Al-Aziz mengaku. Dalam pengakuannya Zulaikha mengatakan qalat imra'atul aziz al-an hashasal haq ana rawattuhu. Aku yang mengejar dia, aku yang merayu, aku yang mengurat kepada dia. Wa innahu laminas shadiqin. Dia adalah seorang yang betul, maknanya dia jujur, dia tak salah. Pengakuan istri Al-Aziz. Dengan demikian sabitlah bersihnya nama Nabi Yusuf. Faham? Pernah berlaku di zaman baginda Rasulullah SAW, Siti Aisyah dituhmah ada perbuatan sumbang dengan sahabat Nabi bernama Safwan ibnul Mu'attal. Kelompok kaum munafikin timbulkan isu dan viralkan isu. Apa isunya? Siti Aisyah ada hubungan sulit dengan Safwan ibnul Mu'attal. Kisahnya panjang dan itu diceritakan oleh Allah dalam surat An-Nur. Dalam surat An-Nur ada 11 ayat diceritakan oleh Allah tentang Siti Aisyah. Siti Aisyah, falhasil ringkas ceritanya, Siti Aisyah tertinggal daripada satu safar, sehingga ketika itu Siti Aisyah ini ditemankan oleh Safwan ibn Mu'attal untuk mengejar Rasulullah. Ia mengambil masalah. Dalam perjalanan berdua antara Siti Aisyah dengan Safwan ibn Mu'attal untuk mengejar Rasulullah, kaum munafikin timbulkan isu. Selama berjalan berdua, apa dia buat ya? Akhirnya timbulkan isu tuhumahan kepada Siti Aisyah kalau ada hubungan sulit dengan Safwan ibn Mu'attal. Berita itu mula tersebar di Madinah. Waktu itu Siti Aisyah tak dengar kabar sebab beliau sakit. Sampailah ketika beliau ini dengar, maka beliau itu ialah dengan kedudukannya sebagai seorang
perempuan solehah daripada keluarga yang baik, istri kepada Nabi. Nah, apa yang tak lagi berat dihadapi oleh beliau dengan tuhuman sejahat itu. Maka Siti Aisyah katanya, aku menangis sampai tak ada air mata. Kering air matanya. Nak menangis, nak keluarkan air mata, ada air mata. Sedihnya yang berterusan Siti Aisyah. Didatangi oleh Rasulullah, ditanya. Katanya, engkau buat ke? Kata Siti Aisyah, kalau aku kata aku tak buat, kau tak percaya. Kalau aku kata aku buat, aku mengakui benda yang aku tak buat. Aku hanya mengatakan, aku mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahul musta'an fasabrun jamil, Allahul musta'an ala ma tasifun. Aku ucapkan apa yang dikatakan oleh Nabi Yakub ketika dituhmah macam-macam oleh anaknya, katanya sabrun jamil, aku sabar. Apa nak buat-buat. Gambarannya adalah betapa Siti Aisyah itu sedih karena marwahnya dituduh sedemikian sampai habis air mata, tak boleh tidur, tak boleh makan, tak boleh apa-apa. Turunlah firman Allah 11 ayat hanya untuk menceritakan bersihnya Siti Aisyah daripada tuhuman tersebut. Kata Siti Aisyah, aku yakin kalau pada akhirnya kebenaran akan terbuka. Tetapi aku tak menyangka kalau yang akan membela kehormatan aku itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sampai hari ini kita baca surat An-Nur bercerita tentang bersihnya Siti Aisyah daripada tuhuman-tuhuman tersebut. Untuk apa 10 ayat diceritakan, 11 ayat diceritakan oleh Allah hanya berbicara tentang marwah. Karena pentingnya menjaga marwah seseorang. Nabi Yusuf menjaga marwahnya tadi. Ketika diminta untuk keluar, dia tak mau sehingga mereka mengaku. Akhirnya mereka mengaku pun juga, maka dihantar balik oleh raja kalau semua sudah mengaku dan raja meminta untuk keluar.